Azul fell-awen, ɛeslama-nwen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tikkelt-agi ad d-nerz ɣer yiwet n tmennaḍt icebḥen igerrzen aṭas aṭas deg tmurt-nneɣ, anda yella ugamma aɛeẓri, d lhawa yeṣfan d waman ẓiden, d tmuɣliwin icebḥen. Ɣer yiwet n tmennaḍt deg tmurt n Leqbayel Usamar, ɣer tɣiwant Salma Ben Ziyada deg Jijel, imi qqaren zik s teqbaylit Tazegzawt, anda yella yezdeɣ yiwen n wedrum n Leqbayel imi qqaren At Fuɣal. Dɣa anemezruy Mulud Gayed, fell-as ad as-yeɛfu Rebbi, yenna-d akken imezdaɣ n tmurt n Leqbayel Usamar, armi d tilisa n Ɛennaba, mazal llan ttmeslayen s teqbaylit armi d azgen amezwaru n lqern wis 20. Ɣas akken tura, tiget imezdaɣ n tmennaḍt-a yettwaɛerben, maca kra n tmiwa mazal imezdaɣ-nsen ar ass-a ur ttwaɛerben ara, ula d ismawen imukan mazal-iten ar tura s teqbaylit. Amedya, ismawen n tuddar, Tifrawin, Afernu, Tameddict, Areswan, Tisemlal, Tizɣan, akked tiyaḍ, mačči d yiwet d taderɣt-tid. Xersum nekni tura i ɣ-iɛnan ad nẓer tlata imeḍqan ifazen deg tɣiwant-agi n Salma Ben Ziyada, d wid ɣer wacu i d-ttasen ɣur-s imerrayen neɣ les touristes seg yal tama n tmurt-nneɣ ula deg tmura n berra. D aniwi-ya? D Acercur neɣ Ɣadir Um Leɛrayes, Um Leǧnun, akked tala yessewhamen imi qqaren Ɛin Lemcaki. Ilit yid-neɣ almi d taggara n la vidéo-agi, ad twalim ayen ara wen-iččaren tiṭ. Taɣiwant n Salma Ben Ziyada tezga deg ladayra n Lɛewwana, win i s-d-ikkan deg umalu iruḥ-d seg Bgayet, imi ara yaweḍ ɣer Ẓyama Menṣuriya ad iffeɣ deg-s, ɣer tama tayeffust, ad yali d asawen ad iṭṭef abrid ittawin ɣer Iragen. Uqbel ad yaweḍ ɣer wugug neɣ ubaraj n waman Iragen, ad d-ibren ɣer tama tazelmaḍt i wakken ara ikcem deg tɣiwant-agi. Ma yella d win i d-iruḥen deg usamar, imi ara d-yaweḍ ɣer Lɛewwana, ad s-d-ikk deg ubrid n tɣiwant n Taksana. Xersum axxam ilemẓiyen Uxerraḍ, taɣiwant n Ferɛun, yessudes-d yiwen usikel unadi d wacu i d-nedda ɣer tmennaḍt-agi. Nersa-d deg yiwen wemraḥ d ameqqran anda ḥebbsen les bus akked tkerrusin, nufa-d aṭas n lɣaci, aṭas n tkerrusin i d-yusan deg yal tama, deg yal tamnaḍt n tmurt-nneɣ. Imi abrid ɣezzif, u rnu nekni d iberraniyen ɣef tmennaḍt-agi ur tt-nessin ara, newwi yid-neɣ amwelleh n ubrid neɣ le guide touristique n tmennaḍt-nni yakan i ɣ-d-isseknen abrid. Ɣas akken tamennaḍt-agi d lexla ur teɛmir ara s imezdaɣ, maca llan kra n ttawilat i yuḥdaǧ umdan i texdem tɣiwant-nsen akked kra imezdaɣ n tmennaḍt-agi. Amedya, leqhawi, les restaurants, dducat akked ibduzen ḥaca wi sellen. Ama ɣas ay lhant teswiɛin deg les restaurants-nni d leqhawi-nni i d-yersan sufell n waman. Tiɣimit-ik f ukersi, imeččayen-ik sufell n ṭṭabla, iṭarren-ik deg waman, imeẓẓuɣen ad d-ssalen i ucercer d učewčew n yigṭaṭ, allen ad ttferrijent seg ccbaḥ ugamma. Ihi nekni neǧǧa akk tiget-a i lɣaci, d wanda llant akk tkerrusin d lebni, nessaɣzef tikli i wakken ara niweḍ ɣer ugamma aɛeẓri, nezwar deg Wulmim neɣ tamda imi qqaren Um Leɛrayes. Dɣa i wakken ara naweḍ ɣer temda-yi, neṭṭfer asif n Ǧenǧen, nedda yiwet yiwet kan f uṭar ur d-neffiɣ ara akk f waman almi newweḍ ar dinna, nedda-d azal n 7 ikilumitren. Abrid ɣezzif yerna yeɛteb, ama ɣas win iteddun deg waman, d acu kan ccbaḥa i walant wallen, settunt-aɣ leɛtab iṭarren. Simal ara teddun iṭarren-ik deg waman ɣer zdat, ara ttwalint wallen-ik ayen yessewhamen. Ay cebḥent ṭṭjur-nni ɛlayen i d-imɣin f rrif n wasif deg tama u tama. Sdurint-aɣ-d s utelli-nsent, tettuɣal-d tzegzewt-nsent deg waman. Deg teswiɛt ɣer tayeḍ, nettaf-d d inijlawen yeččuren d tizwal ɣef wudem n wafus, igṭaṭ ččewčiwen, aman ttirriqen, nnesma n waḍu tetthuzzu-d ɣef wudmawen. Dɣa ula d aman-nni, ay semṭit, ay ṣfan, ay zeddigit i wi bɣan ad iswen. Ulac tugdi fell-asen, usan deg leɛwanṣer neɣ deg iɣbula ɛlayen, irni idurar-nni merra xlan, ulac imezdaɣ deg-sen. Ataya newweḍ-d ɣer Ugelmim Um Leɛrayes. D agelmim d ameqqran, d alqayan, d acebḥan, ɣzan-t-id waman ucercur, iffeɣ-d amzun ixdem-it-id ufus n umdan. Acḥal i yelha uneggez d lɛum deg-s, kra wi iwwḍen ɣur-s ur itthewwin ara s iṭṭixer. Ula deg lehri d ttelqi d tezdeg d la piscine s yiman-is. Ṣebḥan-ik ay axellaq. Ɣef umezruy n yisem-agi, qqaren-d imezdaɣ n tmennaḍt-agi, isem-agi Um Leɛrayes, s teqbaylit lmeɛna-s m teslatin, tettuɣal tedyant-is ɣer zik-nni. Dɣa nnig temda-yi tella tqenṭert taqdimt, mazal akken yeqqim-d kra n later-is tura. Nnan-d yiwet n tikkelt zik-nni, kra iqeffafen d imawlan n tmeɣra wwin tislit, kkan-d f tqenṭert-agi. Dɣa tislit-nni mi tɛedda ass-agi, tebɣa ad twali tamda-nni. Mi tessejba sufell uɛudiw, yecceḍ-d uṭar-is, teɣli-d ɣer dinna temmut. Deg imir ɣer da, semman-as imir i temda-yi Um Leɛrayes neɣ m teslatin, ahat aṭas n teslatin ay tečča. Almi d ayen nfuk, neẓra acercur d temda n Um Leɛrayes, nɛum deg waman-is, Nkemmel abrid-nneɣ d asawen, neṭṭfer aman ansa d-teddun. Nerna azal n 2 ikilumitren i d-nedda deg rbeɛ n ssaɛa neɣ deg 20 dqayeq, s wamek imir i d-newweḍ ɣer temda nniḍen i yugaren amezwaru deg ccbaḥa d lebha. Dɣa drus kan i s-ittwellhen i yettawḍen ɣer ɣur-s, imi yeddurba, ibɛed, yezga deg wul n wedrar, i ucercur-ayi d temda-yi mi qqaren Um Leǧnun. Dɣa semman-as akka-yi Um Leǧnun ɣef lǧal n ṣṣifa-ines amek i tettwaxdem. Ɣef later i d-ɣzan waman deg yeẓra-nni, almi d-ittbin amzun d lɣar ddaw wedrar. Rnu-yas tasusmi n umṭiq-nni i ttruẓent tmiqwa waman i d-ittengayen, lammi d-ittawi tugdi, ttɣilen imir zedɣen-tt leǧnun. Xerṣum d amṭiq ifazen, ccbaḥa-ines tettseḥḥir allen. Imi ara d-ttcercuren waman zeddigen deg tqacuct ɛlayen, ttṣubbun-d s leǧhed ɣer ugelmim hrawen. Kra deg-sen ttmiren-d ɣef yeẓra annect-ilaten irebban n ṛṛbiɛ, ttengayen-d imir deg-sen d timiqwa. Dɣa ṛṛbiɛ neɣ leḥcic-nni d-yemɣin ɣef yeẓra-nni, tettuɣal-d ssebɣa-ines ɣef waman n temda-nni, tettban-d imir d tadalt, teffeɣ-d imir d tawlaft d tacebḥant tettawi allaɣen deg wayen i d-iṣenneɛ uxellaq. Ihi, lemmi d ayen nfuk neẓra-d amṭiq-ayi, neččur-d allen-nneɣ ccbaḥa-ines, nɛum deg waman-is, neṭṭef-d abrid-nneɣ s tuɣalin alma d amṭiq amezwaru anda d-nersa. Nebɣa ad d-nessegri, ad nẓer lɛinṣer neɣ aɣbalu yessewhamen imi qqaren Ɛin Lemcaki. Ɛin Lemcaki imgaraḍ neɣ imxalaf d wayen neẓra tazwara. Win ara imuqlen ɣur-s akka, ad iwali d lɛinṣer neɣ d aɣbalu kan am wiyaḍ, d aman isemmaḍen yeṣfan zeddigit, tteffaɣen-d deg wul yiwen wedrar deg idurar n tɣiwant-ayi. Maca mi newweḍ ɣer ɣur-s, nufa kra ur yelli. Dɣa nufa-d aṭas n lɣaci, dduklen-d merra ɣer din, zzin-d i ugelmim n waman, smuqulen ɣer uẓru i d-izgan zdat-s. Aẓru-nni yebzeg, lameɛna aman ulac deg-s, ttrajun aweqqet neɣ melmi ara d-ccercren. Di tazwara, nettɣil illa wi sen-d-ittserriḥen deg tama ufella. Aziɣ akken kan i ten-d-ifka Rebbi, tteffaɣen deg uɛebbuḍ n wedrar-nni, afus n umdan ur yezmir ad yaweḍ ɣur-sen. Ad ccercren azal n rbeɛ n ssaɛa akken ad ḥebsen iman-nsen, almi iruja yiwen azal n 40 dqayeq neɣ almi d ssaɛa, ad d-uɣalen daɣen ad d-ccercren iman-nsen. Ihi d annect-a i yeswehmen imdanen merra deg zik aya. Yuder-it-id umsikel neɣ uvoyageur imsellem n Landalus, Abu Ɛubayd Lbikri, asmi d-iɛedda fell-as deg lqern wis 11, imeslay-d fell-as deg udlis-is Lmasalik Walmamalik, isemma-yas Ɛin Lawqat neɣ Ɛin Ssaɛat, ilmend mi d-ttcercuren waman-is s lewqat s sswayeɛ. Ula d imusnawen itraren n wass-a, wehmen, ḥaren wallaɣen-nsen, ur fhimen acemma deg-s. Ur s-d-ufin ara asefhem ussnan i tedyant-agi. Dɣa nekni mi d-newweḍ ɣer ɣur-s, nruja kra n ddqayeq kan akka, bdan waman ttengayen-d d tmiqwa deg-s, ttnernun-d waman-nni kra kra, kra kra, armi d-uɣalen d acercur annect-ilat. Lɣaci yellan din imir uzzlen, ttemdemmaren, ttemdeḥḥasen ɣer waman-nni, lxalat, irgazen, arrac, tiqcicin, imɣaren, timɣarin, ssebzayen iman-nsen, ttcucufen, ttawin-d ula d leṭwafen, yal yiwen deg wul-is d acu yettmenni. Wa yessaram ad ijji deg waṭṭanen, wa yessaram ad faken fell-as iɣeblan, ta tessaram ad tezwej, tayeḍ tessaram ad tesɛu tarwa, wayeḍ yettnadi ad yesɛu zzher. Ma d wid yusan d aneggaru ur d-ilḥiq ara ma ad isucef, ẓẓaren-tt winna d yir lfal. Xerṣum yal yiwen d acu yessaram, yal yiwen ɣef wacu i yettcetki. Ilmend wakka i s-semman Ɛin Lemcaki, ẓẓaren aɣbalu-ayi d lmuɛǧiza, umnen belli aman-is deg-sen lbaraka, ssujayen imuṭan, ttekksen iɣeblan. Xerṣum nbedd dinna nesmuqul, neṭṭalay ɣer ɣur-sen almi bdan cwiṭ cwiṭ ttenqasen, lammi d ayen ḥebsen akk ɣer taggara, neṭṭef-d imir abrid-nneɣ s tuɣalin. Ihi tlata imeḍqan ay d-neẓra akka, lhan, fazen nezzeh nezzeh i uḥewwes, gerrzen i wid ittnadin f lehna d usgunfu ɣer ccbaḥa n twennaḍt. Ma d tura, ayen i d-neẓra d wayen i d-nesla, nenna-yawen-t-id, ad ken-neǧǧ ɣer wayen i d-yeggran deg la vidéo-yini, i wakken ara twalim ccbaḥa ugama i d-neṭṭef deg tɣiwant n Selma Ben Ziyada, Jijel. Taẓuri yelhan, neǧǧa-yawen lehna. Aql-aɣ dayi deg umkan imi qqaren Wad Ǧenǧen, la commune Selma Ben Ziyada, la wilaya n Jijel. D amkan yelhan nezzeh nezzeh i utḥewwes, i tukksa lxaṭer, aman iḥlawanen, tizegzewt, lhawa lɛali. Win i d-yusan ɣer dayi ur yettendemmay ara. Nessaram ad tasem ad tt-id-teẓrem. Kfaya. Rǧu ad dduɣ, rǧu.